Anhte hpe Karai Kasang gaw tsawra myit hte lakawn lanawn ai nga na i, tsawra ai nga na yawng hkra anhte ra mara mahkra hpe jahpring tsup ya ai, ra n rawng hkra anhte hpe jaw ya ai gaw n rai nga ai i. Anhte hpe tsawra ai ngu ai hta shi gaw sharin achyin ai, da i, lam madun ai, anhte hkawm sa na matu lam madun ai, bai na hpaji jaw ai, da, dai gaw shi a tsawra ai myit hte lakawn lanawn ai lam re ai. Yawng hte ngwi pyaw kabu gara ai manap rai u ga ngu shawng nnan shakram dat nngai law. Dai hpawt kalang mi bai, anhte Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe jawm n-gun la lu na matu, ahkyen ten hpe lu la ai majaw, Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying shakawn ai re. Dai hpawt anhte rau sha n-gun lagaw jawm la na matu ga baw hpe, Yehowa Karai Kasang gaw tsawra ai myit hte bausin lakawn lanawn ai wa rai nga ai, ngu ai ga baw rai nga ai. Dai ni, anhte Hkristan tai nga ninglen, Karai Kasang gaw kaning re Karai Kasang re hpe n chye na mat ai. Karai Kasang hpe kamsham ai ngu nga ninglen, law law lang anhte Karai Kasang hpe tam shamat kau chye ga ai. Karai Kasang gaw kaning re Karai Kasang kun? Karai Kasang gaw ngai hpe n tsawra mat sai kun? Karai Kasang gaw anu wa ni hpe kabai kau sai kun? Karai Kasang gaw ngai hpang maga n nga ya ai kun? I, Karai Kasang gaw hpa mara lu na ngai hpe n de jam jau jaw ai kun? Ga san law law hte Karai Kasang a lam hpe n lu chye na mat ai lam ni byin chye ga ai re. Rai tim, Chyum laika hta Karai Kasang gaw shi kasha ni hpe tsawra myit hte lakawn lanawn ai wa re, tsawra myit hte lam madun sharin achyin ai wa re, nga nna mu lu nga ai. Dai hpawt anhte n-gun lagaw la na Chyum daw ni hpe hti na nngai. Shakawn Kungdawn laika daw ba 32 kaji 8, Esaia laika daw ba 41 kaji 10 kaw na 11, Roma ni kaw shagun dat ai laika daw ba 8 kaji 38 kaw na 39 hti mat wa na re. Ngai nang hpe sharin ya nna, nang sa wa na lam madun ya na nngai, nang hpe mada let hpaji daw ya na nngai. Hkum hkrit et, ngai nang hte rau rai nga nngai. Hkum tsang et, ngai na a Karai Kasang rai nga nngai. Ngai nang hpe n-gun shaja nna, karum na de ai. Kaja wa nye dinghpring ai hkra lata hte ngai nang hpe shadaw na de ai. Yu u, nang hpe pawt sindawng ai ni yawng, kaya kahpa hte myi man sum na mara ai. Nang hpe hpyen ai ni, lam n la ai htum mat na mara ai. Kaning rai nme law, si timung, prawn timung, lamu kasa rai timung, tawa magam rai timung, ya e nga ai arai, htawm hpang e du na arai hte, hpung atsam rai timung, lahta tang na arai, lawu tsang na arai hte, hpan da mada kaga hpa rai timung, anhte a Madu Hkristu Yesu hta e, Karai Kasang a tsawra ai hta na anhte hpe n jahka kau lu na mi ai, ngu nna ngai myit hkut nngai law. Karai Kasang a tsawra ai myit hte lakawn lanawn ai, ngu ai hta, daw masum hku mu lu ai hku re i. Daw langai hta e, Karai Kasang gaw anhte hpe sharin achyin ai, lam madun ai, hpaji jaw ya ai, hku nna lakawn lanawn ai, da i. Anhte hpe Karai Kasang gaw tsawra myit hte lakawn lanawn ai, nga na i, tsawra ai, nga na yawng hkra anhte ra mara mahkra hpe jahpring tsup ya ai, ra n rawng hkra anhte hpe jaw ya ai gaw n rai nga ai i. Anhte hpe tsawra ai ngu ai hta shi gaw sharin achyin ai, da i, lam madun ai, anhte hkawm sa na matu lam madun ai, bai na hpaji jaw ai, da, dai gaw shi a tsawra ai myit hte lakawn lanawn ai lam re ai. Sharin achyin ai ngu ai hta i, sharin ai ngu ai, sharin na, sharin tawn da sai hte n ngut ai i, sharin da ai lam hpe gaw tatut nan achyin ai i, tatut hkan nang hkan sa ai, du hkra shi gaw lakawn lanawn ai lam re ai, da i, anhte ga shadawn hku na Dawi hkawhkam a lam hpe anhte yu ga i, Dawi hkawhkam gaw shi ra dik ai hkawhkam langai rai nga ai i, rai timung, shi shut ai i, shinggyim masha re majaw shi gawng kya ai, shi shut ai shaloi, Nahtan, myihtoi Nahtan hku na shi hpe shadum sharin ai i, shi hpe lam matsun madun ai, shi num shaw ai masha num hpe ra ai majaw, shi hpe Nahtan bai sa tsun ai i, myihtoi Nahtan hku na Karai Kasang tsun shangun ai nga na, ga shadawn ni jaw let shi hpe sharin achyin ai lam ni hpe galaw ai wa a lam hpe mu ai i, bai na, nang galaw ai shut ai, nang ndai hku galaw lam gaw shut ai i, ga shadawn pyi naw sahti wa langai hte matsan ai wa langai a ndai ga shadawn de shi hpe jaw ai, matsan tinang sahti wa gaw shi hta sagu bainam ni gade law nga ai rai timung, matsan ai wa gaw langai sha nga ai sagu yi kasha hpe la kau mayu na, sat na, shi kaw du ai manam hpe daw jaw daw ya ai nga i. Ndai zawn e ga shadawn ni hte Nahtan wa hpe sharin shangun ai lam ni hpe galaw ai, ga shadawn ni hte sharin nna, dai zawn e shut ai masha gaw i, hkawhkam nang wa rai nga ndai, nga na bai tsun shadum ai zawn re ni i, ndai zawn re na sharin achyin ai lam ni hpe galaw ai, Dawi shi hkawm ai lam hta shut ai lam ni nga ai i, hpaji jaw ai lam ni nga ai hku na sharin achyin wa ai lam hpe mu lu ai hku re i. Dai majaw dai ni anhte gaw Karai Kasang anhte hpe tsawra myit hte lakawn lanawn ai ngu ai lam hta i, tinang ra ai hku na sha dumre hkawm sa n mai ai i, tinang myit hkawn ai hku na sha sa n mai ai i, Karai Kasang anhte hpe gara hku sharin nga a kun, gara hku lam madun nga ai kun, Karai Kasang sharin ai hpe ngai gara hku na tatut sak hkrung ra ai kun ngu hpe myit mang let hkawm sa ra ai hku re ai i. Myihtoi Elia hpe mung Karai Kasang gaw lam madun ai i, shi ndai Ahab hte Yezebela kaw na hkrit tina shi hprawng kamat wa shaloi shi grai pu ba ahkying ten hta i, shi hpe Karai Kasang kaw na madun ai gaw i, 1 Hkawhkam laika daw ba 19 kaji 7 hta e i, rawt u, shat sha u, nang sa wa na lam gaw na matu naw yak la nga ai, nga i. Myihtoi Elia shi hku na chyawm gaw, shi hkawm sa lam gaw jaw sai re ai i, shi mung Karai Kasang a sasana magam ni hta grai mai kaja hku na shi galaw dum sai re ngu ai hkying ten hku na shi nga na re i, rai timung, Karai Kasang hku na gaw shi hpe nang sa na lam naw yak nga ai i. Myihtoi Elia hkawm ai lam hpe Karai Kasang gaw mada yu let shi hpe lam madun ai, lusha ni mung jaw sha nna lakawn lanawn ai lam hpe mu lu ai hku re ai i. Dai zawn sha, Karai Kasang a tsawra myit hte lakawn lanawn ai ngu ai lam hta, Karai Kasang gaw anhte hpe shani shagu, anhte sak hkrung hkawm sa lam hta sharin ai, achyin ai i, sharin achyin ai, lam madun ai i, hpaji jaw ai hku na lakawn lanawn ai re ai da i. Nambat lahkawng hta, Karai Kasang a gaw anhte hpe tsawra ai hte lakawn lanawn ai hta da, tinang makang ngang ngang kang kang tsap ya nna, tengman dinghpring ai lata hte lakawn lanawn ai da i. Karai Kasang a tsawra ai myit hte lakawn lanawn ai ngu shaloi gaw, tinang maka Karai Kasang gaw ngang ngang kang kang tsap ya ai da i. Ga shadawn ndai, Israela ni dip da hkrum ai maka i shi gaw ngang ngang kang kang tsap ya ai. Egutu mung kaw na lu hkra shi shalawt ai ngu ai ni gaw, Karai Kasang gaw shi masha ni n-ga de shi ngang ngang kang kang tsap ya ai ngu hpe madun ai lam rai nga ai i. Bai na, tengman dinghpring ai lata hte lakawn lanawn ai da. Dai ni anhte gaw i Karai Kasang a masha re shaloi gaw, n tara ai lam hku nna, Karai Kasang gaw anhte hpyi chye ai, dai hpe anhte n chye ai i. Rai timung, Karai Kasang gaw n tara ai hku na anhte hpyi ai hpe Karai Kasang gaw n jaw ai i. N tara ai hku na hkawm sa ai lam hpe Karai Kasang gaw ahkang n jaw ai da. Karai Kasang gaw tengman dinghpring ai lata hte lakawn lanawn ai wa re majaw gaw, anhte hkawm sa ai lam hta tengman dinghpring ai hku na Karai Kasang gaw lakawn lanawn ai da i. Dai majaw, Tara Jahprang laika daw kaba 31 kaji 8 hta hpa tsun da ta nga yang, na a man e hkawm sa ai wa Yehowa ngai rai nga ai i, shi nang hte, na a man e hkawm sa ai wa Yehowa rai nga ai, shi nang hte rau nga nga ai rai nna, shi nang hpe kau da na n rai, nang hpe kau rap di na n rai i, hkum tsang e, myit hkum htum e i, anhte grai myit htum chye i, myit tsang chye ai i, rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe shut tim pyi gaw naw, anhte hpe kau rap di na n rai i, tinang maga de ngang ngang kang kang tsap ya ai majaw, tinang shut ai hpe dum ai nga yang, kalang ta anhte hpe shi gaw shading sharai ya ai, lam madun ya ai, sharin achyin ya ai da i. Dai majaw, hkum tsang e, myit hkum htum e, ngu na shi gaw anhte hpang maga de ngang ngang kang kang tsap ya ai hte, lam woi lakawn ai, tsawra myit madun ai wa re ai da i. Nambat masum hku na gaw i, jahtum jalai ai tsawra myit hte lakawn lanawn ai da i. Dai gaw, mi sha hti lai wa sai Chyum daw hta i, Roma laika hta kasa Pawlu wa hku na shi sakse hkam ai lam rai nga ai i. Karai Kasang a tsawra ai myit hte lakawn lanawn ai ngu hta, Karai Kasang a tsawra myit gaw i, jahtum jalai ai tsawra myit re da i. Anhte chye ai, Yawhan kabu gara laika daw ba 3 kaji 16 hta i, Karai Kasang gaw, kaning rai nme law, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw i, hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga. Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai daw kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai, nga i. 1 Yawhan laika daw ba 4 kaji 8 kaw mung, Karai Kasang gaw tsawra myit re, nga i. Dai majaw, kasa Pawlu gaw tsun ai gaw, Karai Kasang a tsawra ai myit gaw jahtum jalai ai tsawra myit re, da i. Ndai jahtum jalai ai tsawra myit ngu gaw, kaning re ni lawm ai ta, ngu shaloi gaw, jaw ya ai, ap nawng ya ai i, mara dat ya ai, lit la ya ai, machyi hkam ya ai, nnan bai gaw gap ya ai, jahtum jalai re ai, tsawra myit re, da i. Dai majaw Yesu Hkristu hpe jaw ya ai, anhte a yubak mara hpe dat ya ai, anhte hpe yubak a ningsin kaw na shalawt la lu na matu, shi nan lit la ai, Yesu Hkristu a shi asak hpe ap nawng ya ai, machyi hkam ya ai. Karai Kasang a Kasha Yesu Hkristu a jahtum jalai ai tsawra myit hte, dai ni anhte hpe lakawn lanawn ai, bau rem makawp maga ai lam rai nga ai, da i. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni anhte a asak hkrung lam ni hta, tinang chye hku sha dawdan ai n rai, tinang ra ai hku sha, tinang ra ai hpe jaw sai ngu nna, tinang myit hkawn ai hpe sha jaw sai ngu nna, tinang chye hku galaw na matu n re ai, n tara ai hku na hkawm sa na matu n re, tinang sut su na matu sha n tara ai hku na hkawm sa ai lam n re ai, tinang nga mu nga mai na matu, n tara lam hku na hkawm ai n re, Karai Kasang a tsawra ai lakawn lanawn ai kata hta gaw, anhte hpe sharin achyin ai, lam madun ai, hpaji jaw ya ai lam hte, atsawm sha anhte Karai Kasang a sharin achyin ai, lam madun ai, hpaji jaw ya lam ni hpe atsawm madat let she anhte hkawm sa ga, dai rai yang she anhte Karai Kasang gaw anhte hpang maga de ngang ngang kang kang tsap ya ai hte, Karai Kasang a tengman dinghpring ai lata hte anhte hpe shalawt na re, anhte hpe lam woi na re, lakawn lanawn na re, ngu na ndai ram mi hte n-gun jaw dat ai law. Grai chyeju kaba sai.